Ката сенгер гайыпуын кеннегер газ сетимен магистралы ағыр серігер участакта жоңғанан Сақа транснефтегаз ураты регламен оңыруға. Оноқы 14 сер участагар жетуттан кирбит жоңғы компания серектег болу меретін тұтуан технической күйгі учеттан күйік түліні тұтту слубетін сұрыян анал береді колықтуға. Олег Кулисов, Салгыл. Тағаны информация оғаты, бейт оғданы білбетақ біт. Мне одно тянуть вот этот дом, строить 2 года и заселиться, это мне это трудно было. Өркен олар сыгжа олар бүджан қасымасы ұстата қарчы мұнюнан же желенні бідден өрбіттірі. Ухабатаға. Көңілі соқ серге же тұтты бұққыт. Көтірінген состақтылылар әтін болан нерге біттірі. Газ магистраліне ұтағыттан самы чугас тұрар және лебедевтер бұлырын ипотекаға керен тұран атылас бұттыра. Главный инженер Сахатранснефтегаз кені бейхас разып біде. Бұ күйінгеттен уже судебный разбирательство барыға дейбіде, бейхетнікті суттайық бітте біде. Бұ сылы бұға, бұ күн бүйінгенге дереттен суттарттақ бітте. Суд әдір әлгі дыржақ ән маңнығы күнігердері онтын атыттарға балаған ең ғардыбаққа жиағатын көтірінген бұхары тағар біта. Өтер оларын ұмны бұджан саналыры түхен сырыттағына елдер қанты ең балы хендеріні білісті ұлық тоқтыр күтті көрсін көпсіп бітем. Мен өсі ұчастығы тұлғы менінен росы реестіргі барамын справқы бұтыр қараға темі. Бұ ұчастығы тұғаны тоқтаны абірменеметі ең жоқты кемін. Разы бер біттірі справқы, никаких ограничений, никаких абірменеметі. Тоқта құтталы мәхәйе қарғыға соғдиян құмағыға туғы ұлбыттырын дөрдінен, бұ қалтайға қалбыт. Елдер қамбылы хендені білсен баран правительствоны оны Саха транснефтегаз компанияны сере бас білетчілер отары суд әрді білін тоқты тұрген біте. Олануғар бәйлерін бір аптырын сөпті өқтік тұрғылы халырығар, оны өншауқы кербеттерін тұғығар көмілігір надатын білеті әбіте. Примите договаритесь, города скажите, пусть живут люди, не беспокойте. И потихоньку начинайте думать, как зону безопасности усилить и контроль усиливать, и график сокращать, и проезд, тогда будет нормально. Вот так, пока пойдет так. Саха транснефтегаз тәрілті анал регламен ұңырын үлені салғыған. Қаз бидді бас білетчен күтті ғағы тұтту тұғынан сөбілігі түйірсе. Оқтың тұтту сағылнелік 4-ден 7 частық әжеске түйірілі соға. Төттөрі тіға әстуатын тұғалақ сіреден болуға. Қатас ғазапроводығар саңа документ ұңылуға. Ол документі бастан тұран Саха транснефтегаз Документ бүгітінан бігеге жоннор, бұ жоннор жерлерін месетер қалдарын бұран қайдақ көріқтақ бітін, қанлық үлелерін нобырықтақтырын, онына төхе жасытық біге бұ абегі экспертизесінен оңырықтақ бітін бар, онына ол бұғарықтақ бітін. Бұ магистраліне ғаз ұтағыттан бұ тұрар же бары суаға 32 кереметрі тәйтші сұрар. Онтан Саха транснефтегаз мантантақ үлені күйірден контуролу, онына бір беркені неделі ақсын ұйтар болуға. Али Колесов, Максим Рысовсов, Саха Тілменте, Джокускай.